Pettume tõristuuriks, sellega ta kenne teeb. Viitinas lööb laineid kuuliks, nii et järves vesi keeb. Viitinast on saanud sala kalameeste meelispaik. Ainult siit või püüda kala, mille lõige mekk ja maik. Kuritsaga ei saa kurge, kalkulid ei püüa ka. Püüab särgi korki nurke, haug ja venaidu haaks. Viitinast on saanud sala kalameeste meelispaik. Viitinast on püüdsid kala ja jäike rihad paik ja paik ja paik. Aga kalata jäi atson, sest tal polnud kuritsat. Auga välja tulla katsus, saagi kokku luuletas. Viitinast on saanud sala kalameeste meelisjärv. Tuuled autoga või kala, siin on kohtus puhkab närv. Viitinas kord käisid sala, Richard Joht ja Juhan jäik. Ainult siit võid püüda kala, mille lõige mekk ja maik. Ja nüüd on sõna kuuritsapüügi idee autoril, härra Mati Kalkunil, palun. Sa võid istu rahulikult. Äkki me keerame natuke võibolla siia poole kõik rahva. No tere poisid ja tüdrukud. Ma võin teile niimoodi öelda, sellepärast, et kui me 15 aastat tagasi hakkasime kuuritsaga siin järves kalu püüdma, siis noh, me olime kõik teie ealised. Aga nüüd mõned on läinud vanemaks ja mõned on täitsa ära läinud. Näiteks hümni sõnade autor Juhan Saar on, vaatab meid ülevalt pealt. Siis mulle soovitati alustada seda juttu ajaloost, kuidas üldse tekis see kuuritsa mõte. Sinna on mitu aastat tagasi, kui Viitinas olid elus veel need mehed, nagu kadunud doktor Kuklane, siis oli Soomest oli Seppo Kervinen ja siis tolleaegne Võru miilitsaülem Hari Tuul oli, kellega käisime mööda Võrumaa järvi ja otsisime kuuritsapüügi kohti. Kõigepealt läksime Tallikese järve, seal olime 4 tundi sees, siis lõhkusime kuuritsa ära ja eriti sealt midagi ei saanud. Otsustasime selle maha kanda. Järgmisena lätsime sinna Tuulehari kodukottale Murati jõkke, aga too oli üleujutetu ja sinna saa üldse kuuritsaga sisse minna. Siis kävime Murati järven, siis kävime Palojuri järvel ja viimati jõudsime ikka Viitina järve. No kaimi, et võtame selle Viitina järve siis enda valduste. Ja edimene aastak, tuu oli siis 1992. Siis oli Santsi mehe, kes niiku arutiva seda asja ja oli niiku võistluse organiseerija, oli Peep Kimmel, Aivar Kirk, oma kate pojaga Ilma Rait, Anne Soro, Võruma teataja oli kõva reklaamitegija meile. Ja, aga keskkonnateenistusest
Ena Poltimäe ütles, et kolm kuurissapüügi luba saate, et sellega võite teha ära selle. Ma ei hakanud ka naerma ja läksin välja ja teatasime Villu Reiljanele, kes on Viitina kooli õppilane ja tollal oli keskkonnaminister. Villu ütles, et noh, 20 aitab või? Me ütlesime, aitab küll. Ja siis saime siis kätte vist 15 luba. Siis ma läksin seal registreerima noid 15 luba keskkonnateenistusse ja Ena pidi tooli pealt maha sadama. Ta heitus ära. Ma ütlesin, et Moskvast helistati, et peate andma selle asja. Ja siis saigi tuo asi nagu alas. Aga ma ka tämpäin ma mõnel mehel jalab pallaama. Edimad seal kuuritsal, pärast edimast kuuristat võtsime vastu sellise säätuse, et paljaste jalguga ei tohi vette minna, kuna siin väga palju jalgu lahuti ära. Meil on nagu Viitin on väga palju järeltulevat põlkonda, kellele meeldus tuu pudeli klõpsatus, kui viskad vette ja viskad kiviga pihta ja siis on kilde nii palju seal, et jalab pead kinni pandma, mätsigi asjaga midagi jalga pandma. No, võibolla nimetada säändsid võistlejaid, kes on ma siin olnud, kes oma Eesti Vabariigin ka väga nimelise oma siin. Näiteks on siin olnud Ülo Mäeots ja Kirbuküla võistkond. Kirbuküla võistkonnan oli siis ka see Ain Mäeots, kes oli Vanemuise ja teatri peanäitejuht. Siis jah oli, mul on kirjutatud üles seal. Ei ole midagi. Ma olen nii palju vaiki olnud, nüüd ma võin kõnelda küll. Siis see oli ka see Raul Ollel. Tunned Raul Ollel? No võt õiges. Ja tuu vaid see seal uvel parajasti võitnu just Rootsin tolle 22 kilometrise maratoni ja ta ei sai 1 kilo kulda. Ja kohaliku me haanime käveva olle siis seal kotun haanin murseva sisse kaivaa, tuul on kuldkongi seal sängyval. Aga see ole, tuu on pank ärrol viidu. Siis on olnud veel viisen säänemis nagu Priit Pajusaar, tuu on eurolaulu helilooja. Siis on olnud Priit Pajusaar või? Ega kõrd, kui algas eurolaulu võistlus, siis on Priit Pajusaar osales. Aga siin ta on kaitse aastat ol ta Viitina Kuuritsan ol. Viitina Kuuritsan ol, kaitse aastat ol. Raul Olle, Priit Pajusaar ja siis see Leitnant Smithi lapselaps Igor Smith, need olid mitu korda siin. No siis on... Mida viil? Aha, kes meile on siis pandu? 10 või? Aga siis ma võtan veel 3 minuutit. Ja siis see auhinda, kes meile on välja pandu, sellesse mehe nagu Robert Lepikson pandse selle karika. Ja Robert, jah, ja ta lubas ka võtta uue karika panda välja, aga näed, nüüd on ta ülevalt kaes päevalt. Ma helistin ta pojale Eerikule, aga Eerik tuum, noh, see on niimis, et tu said praegu Oleg Rossiga ütlen auton sõitva ja tu, no ei ole Viitina Kuuritsast kuulnudki. Aga võibolla, kui tale mitu kõrd helistada, võibolla ta pand uue karika välja. Siis on viil ka see vennad Tootsened, kes pand see võiga aasta spets nagu võidu auhinna. Siis on säändsid mehi nagu viil
nagu Aigar Pindma, kes pand see seal neid suitsu orste ja igasugused asju pand seal. Meil on siin tõnekõrd pärast kuuritsad on süümispidu on. Siis see sole Aigar Pindma veel Kubja hotellin, siis ta seal muid asju tegi. Ta on Võru Valio juustu juhataja. Nii. No ilmselt no, mulle ei lasta rohkem kõnelda, ma ei ole nii väikese kõnelemisega harinud. Aga siis lugege Võru lehest, lugege Kalkun arvab. Seal on mu juut edesi siis kõigest sellest. No, kivi kotti ja tilku maie ja nägu must. Hurraa! Tutkuse võistkondadega. Võistkond Ränni Rahnud, kus kohast te olete siia tulnud? Me tulime vanalt maalt juba seal, kus dinosaurused elasid. Ja juhtuski niimoodi, et kuna me jõuludeal kogu aeg koksisime mune, siis dinosaurused surid välja. Nii et see jutt, et mingi täht langes maa peale või see on täielik müüd. See on müüd. Aitäh, et te meile teada annate sellest. Ma tegelikult näitaksin nüüd välja, et me oleme hakanud nüüd hauduma ise mune. Poisid, võtke munad välja. Ja saidki munad! Tulidki! Kõigil vist ei olnud. No praegu nad seal imelikult kirjutasid, et kui natukene geene muuta, siis saab nendest kanamunadest uuesti jälle dinosaurused. Te teete ajalugu. Võistkond. Te teete teaduste ajalugu. Suure pärane. Nad rikkusid ju meie ajalu ära sellega, et jõuludele pidi mune koksima ja nüüd peame me kala sööma selle asemel, et dinosaurusid närida. Jõulude koksisid teie mune. Aga mul on nüüd väike arhiiv selle 15 aasta jooksul, et aga ma ei näe teie nime kuskil esimese kolme sees koha sees. Ma olen ükskord kunagi võistkonnas saanud eri hauhinna sellest, et me tassisime kõige rohkem prahti Viitine järvest välja. Tuli. Ka see on väärt asi. Aitäh Ränni Rahnudele, liigume edasi. Nii, võistkond. Sammalhaabe tütred. Me oleme Sammalhaabe tütred ja isa saatis võtkoja. No, kala vähe kodus. Arvate, et kuuritsega saab kõige parema saagi. Aga loomulikult. Väga hea, kui kaugelt siis täpselt tulite siia? Sammalmaalt. Tore, ega Sammalhaabe tütarde kohta on ajalugu, ütleb midagi? Ei ütle ajalugu selle kohta midagi. Aga täna te saate ajalugu teha, iga tahes. Nii hurraa! Ja liigume edasi järgmise võistkonna juurde. Tere, Vesipidur. Vesipidur on siin mitmendat aastat, ma olen aru saanud. Selle nime on vist kolmas aasta. Aga mis see varem nimi on olnud? Siis on erinevaid. Ma ei tea, 5-6 aasta. Ja Vesipidur, kus kandis te tulete? No meie oleme, pool on Võrumaalt, pool on Tartumaalt. Aga teil on selline Võru-Tartu ühismeeskond. Ja Vesipidur võitis eelmine aasta 2011 esikoha. Ja 2010 jah. Et 1,386 kilo kala. Nii staasikad võitjad. Ikka. Olgu, edu teile täna. Liigume edasi ja võistkond. Ansip. Ansip, kus te selle nime olete endale siis valinud nüüd, mille järgi? Midagi tuli panna. Ansip tundub see kõige õige mees. Ansip, setiga. Mitte Ansip. Kust kandis te olete? Võrust. Mitmendat aastat te olete siin? Ma olen esimest võistkond. Enamist. Nii, mitmendat aastat siis siin? Ma ei tea, palju ma olen. Ikka olen käinud. Võidu kerbugi oma võistkonnas. Oled reetud oma võistkonda. Oled uue võistkonna tekitanud. Ja kuna nad on uued tegijad, siis järgmine 15 aastat edu teile.
edu, edu teile. Nii, järgmine võistkond, tere. Võistkond... Kirbuküla. Kirbuküla, teie mees seal. Mis juhtus? Mis teil juhtunud on? Seal on ka veel üks ja näed, seal on ka veel üks. Lahk hülitekinud meeskonnad. Ma tõtlesin, et ma saan nii palju teisi kohti, et nüüd peab tegid omad võistkonnad. Aa, tahavad esimest püüda. Nemad tahavad esimest püüda. Ma tahtsin mõtlesin, et eks ajalugu, et see on 15, ma olen 15 aastat täis ja ma olen vist esimene mees, kes on 15 aastat, ainukene, kes siin 15 aastat püüdnud on. Teeka aplaus nüüd mulle. Ja see on aplausi väärt! Oota, ma räägin veel nii pikalt, kui Mati rääkis. Ja nüüd on nii, et kes 15 aastat püüdnud on, see rohkem püüda ei tohi, ma olen pensionile. Aa, et see on viimane aasta. See on kurr. Ja ma mõtlesin, et ma teeks veel ajaligu, mul on kolm last ka kaasas. Aplaus! Kui lapsi nii palju on, siis on väga hea. Et kui ma nüüd Kirbukülast rääkima hakkan, siis... Ei ole mulle. Aha, laenatud lapsed. Kirbukülast rääkima hakkan, siis esimene koht 98, esimene koht 99, teine koht 2000, esimene koht 2001, esimene, kolmas koht. 2004, kolmas koht. Viies kõige kehvem koht, teine koht. Ja nüüd viimased aastad, kaks on teine ja kolmas koht. Aga mul on Reemo sulle jutt, et küsimus, et mul on mõnistunud olla kasuka ütlen võistleman. Saad oled reetur, kurat. Paar aastat, aga äkki siin on, et esimest korda, kes on ja ma arvan, et Tiile meele on, et äkki sul on mingi kogemus on, et kui ma suga võistlis, alati jälle tuu, noh, sa ei on, kurrat, jälle mõtlesin, et nii palju mutta, mis on mutta, ja täna kõrda, et seal kalla seen ja et äkki... Aga ega ma ennast sõimata, ei saa mõned ju kedagi sõimama. Ei, äkki ütled, et mõne peab... Selles on see nii, kõiks meeskonna liikmed ära lähevad su meeskonnast. Ei, ega nad olevad, lapsed ei saa ära minna, nad aga raha sai. Aa, lapsed on kinni makstud siin tänasel üritusel. Neil on tunni palk. Aa, tasub siis tulla tunni, kui on väärt tunni palk või? Ma arvan küll, oleneb kohast, ma arvan. Aha, väga hästi. Loodame siis vaesed lapsed, et üleks täna hästi. Ja Reho ka veel nii palju, et ma lugesin koskilt, ta ütlen, mingi ajakirja on kirjutud, et ta hakkas vanaisega juba nii pikalt kalla püüdma, et 15 aastat on viimets, aga palju inne tuda. Ma arvan, et 40 saab täis. Miiru, millest selline nimi? See tähendab maailma rahu. Võt, ma olen Venemaalt tulnud. Piiri tagant. Jah, et aktsendist ei ole aru saab. Kuidas see viisaga lugu oli? Noh, aktsiisi küsiti. Palju pentsu sõite? Noh, sai ka võetud natukene. Et on kohalikele jagada ka või? Noh, võibolla eraviisil räägime sellest. Pärast poole. Edu siis teile täna. Kas ajalugu ütle midagi nende kohta? Ei ütle. Näid see uued tegijad. Nii, ja edasi liigume. See meeskond tuleb kohe siit. Kilu. Võistkond Kilu, kui kaugelt? Ruusmäelt. Ruusmäe mehed, võistkonnas Kilu, kas ajalugu? Endine kunagi Meisli. Nendel on... Meisli mehed. Tuttavad tegijad, aga ma nagu ei leia suks häid kohti küll. Kas te olete ise oma kohti oskate öelda äkki? Äkki on mingi teise nime all. Teine, kolmas, 18-17. Nii, et ikka... 2006 on teine koht, jah. Nii, ja liigume edasi, võistkond... Pragi. Kaugel. Osa Pärnust, osa Võrust. Ikka. Jaa. Väga hästi, kas võistkonna Pragi koht on meil? Ma arvan, et täna tuleb tulemus. Täna tuleb võimas tulemus. Liigume edasi siia kaunite... Võit on säbena, sandi! Elu on keht, laske nüüd vette, pika juttu ei tule. Teeme nii, rohkem ei. Kas ajalugu midagi santide kohta räägime? Neid on ikka, ükskord nad said selle tomati, kilu tomati, sest oli. Ma ei räägi. Esimesel aastal see? Torti ja vorsti on nad saanud kindlasti ka. No, loodame, et täna saavad ka torti ja vorsti vähemalt. See me söömata. Aga nüüd me lähme liigume jälle edasi. Võistkond... Omad. Omad. Kaugelt. Teiselt poolt järve. Muidugi, kus loogiline ju. Mis see omade kohta meile räägib ajalugu? Omad on vist viitene mehed ka vahepeal olnud. Et kolmas koht on 98. Ja siis nüüd me vaatame kiirelt 2008 kolmas koht. Esimene koht oli kuskil
No on esimene ka olnud. 5 aastat tagasi oli esimene koht. Väga hästi. Nii ongi, jah, täpselt. Nii, ja me liigume edasi, järgmine võistkond. Võistkond Puurmani, kaugelt nurga rahvas. Kaugelt nurga rahvas, ma olen kuulnud, et teid on ka edus vaatnud siin võistlusel. Vahest on juhtunud. Mitmendat aastat te olete? 12. Vau, te olete peaaegu see Rihoga juba samal pulgal. Natukene tagavool. Kene õpilased, jah. Väga hea, mis sa ajalugu räägid? 2002 oli teil kolmas koht. 2003 ma ütle. 2008 teine koht. Kas esimest kohta ka oli? Aga võibolla nad ise teavadki veel. Mis aastal see oli? Kunagi olid esimesed. See on nii pika ajaloga üritus, et kes enam mäletab, mis aastal see oli. Kunagi on esimene. Nad on sellised legendaarsed mehed, et ka täna hommiku Kaido helistab, et kurat ma pean Ville võtma või selle rapsi võtma Ville koristama. Ma ei tea, kes saab, et, aga kohal on. Nojah, täna vihma sadal selleks. Kus sa see Ville võtad täna? Midas? Nii, aga järgmine võistkond. Murrame läbi. Murrame läbi, kus te läbi murrate? Läbi igal pool võseva ja igal pool rohkem. Et miski teid ei takista? Kui kaugelt olete siia läbi murru tulnud? Aga siit samast oleme Rõuge kandist. Kus kandist täpsemalt? Rõuge. Rõugest. Rõuge kandist Rõugest. Hästi, mis ajalugu räägime, et murrame läbi meeste kohta? Rõugest. Rõuge kohalt ei räägi midagi ajalugu. Nende kohalt ajalugu vaid. Nad on lihtsalt tublid osaleja. Aha. Ja pärast pole küsime siis keskkonnateenistused. Järgmine võistkond. Tere. Tere. Me oleme ametnikud, kui me näha on juba kaugelt. Jah, pintsakliplased. Lastad ka vette. Ja vist Rõuge vallast. Vist tuleb minna, jah. Tuvastad ikka käinud siin juba. Mis sunnib vette minema? Aga rahva sees ja rahvaga koos olema. Väga hästi. Väga ilus. Mis ajalugu räägime nende pintsakliplaste? Ajalugu, need on ikka jah, kõvad tegijad olnud, aga sinna edetabatis oli kümneses kindlasti. Esimese kümneses on ikka olnud. See on ju super tulemus! Nii, järgmine meeskond. Võistkond Tamme. Kuidas, kui kaugelt te Tammekad tulete? Ikka Võru linnast. Võru linnast. Põhimõtteliselt ka Rõugest. Kuidas seda mõista? Võru linnast põhimõtteliselt ka Rõugest. Kõik üks Võrumaa. Kõik töökoht kunagi ole seal. Nii, mis ajalugu räägib? Esimene koht. 2008. Esimene koht. Ainult esimesed kohad. 2 aastat olete võistelnud. Kõik oleme osa võtnud. 15 aastat kohal olnud siin. Siis siin olete ikka 14 aastat osa võtnud. Ja me oleme jõudnud meie praegu tutvustusringkonnas viimase meeskonna juurde. Tere! Tere! Võistkond! Verijärve küla. Verijärve küla? Kus see Verijärve küla täpselt asub? Puiga lahedal Verijärve ääres. Ja mitmendat aastat osalete? Viies või. Riho, palju on viies või? Need on jälle kõik välja kasvanud sealt Kirbukülast. See Kirbuküla toodab häid mehi, ma saan aru. Toodab häid kalamehi. Jaa. Aga nüüd! Aitäh kõigile, kes siin sõna võtsid!
Ei, toi, ala, ei, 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 ei
On vä? Te teete soojaks vä? Teised vä? Nemad teevad meid soojaks. Aa. Ei, tule siit, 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 pane pähkad. Ära mõtle, kurad. Pane pähkad. Ära mõtle. Tavaliselt kuuris, no teid ei mõtle kunagi mitte midagi. Tule siit, tule siit. Sul niigi on jalad, kurad, jalgu ei ole all. Thank you.
aga siis isa peab hakkama otsima kuulitsapoid ja lina kõik tegema juba, et... Sa tead, kus mäed see originaal kuulitsapuu vanast oli juba? Kuuse juure, kõvera kuuse juure. Aga te saate praegu püügiristadega mehed välja tulevad ja seal lõppust võtta ja palju parema teha. Kõike hea uudus. Nüüd on kirbu, kui ta kuulis kätte. Suuremaid kalasid täna. Pane hauk täna. Nii, hau. 593 grammi on väike haug meil siin laual. Suurin kala haug, jah. Ja üldkaal tuleb ka kohe. See ei ole omad. Kirbukala võistkond on see, jah? Kaheksasada viiskümmend grammi. Päris hea. Ansip. Kala on kadunud. Üks kala on kadunud. Nullime kohe kaalu ära. No midagi ikka on. Hinga pelab ja räälikult midagi on. Ja ootab aga kõiki teisi kotimehi siia kaalumisele. Verijärve kotipoiss on siin ja tal on meile sõnum, et kirjutage kirja suur null. Aga mehed, oi, siin on midagi. Siin on midagi rohkem kui Verijärve mehed. Kus teised kalad on? Kus teised kalad on? Ja kaal tuleb kohe. 1,41 omade poiste suur kala. Kotipoiss. Mis saagika sa siia meile siis nüüd tulid? Oho! Parem saak kui Verijärve meeskonnal. 798 grammi. Ja mäe otsas saab vankri ratast veeretada, minge proovige selles ennast. 480 grammi on siin. Rännirahvade suurim kala. Ja nüüd tulevad väiksed. Ja üldkaal 899 grammi. See olid sina. Ja võistlejatele on, tulge siia, kui teil on kalad kotis, midagi ei ole. No tulge siia, kõik. Ja võistlejatele on saun ja külm õlu ja järve saunas, sauna juures, minge sinna. Ja kell pool kuus algab siin autosustamine, selleks ajaks olge palun tagasi. Nii, mis võistkond tuleb siis meil? Miru Mir võistkond. Mis teile juhtus siis? See kaal ei võta üles.
jootsi välja, jah? No juhtub ikka. Suur kott, aga... Suur kott ja sisu on... No, mitte nii suur. 44 grammi! Võit tuli tõesti! 44 on alati parem kui 0. Kuidas see? Oi! Tänase päeva! Ma ei oskagi öelda, kas parim tulemus. Aga kuidas poliitikul on muljed? Muljed on sellised, et üksteist tuleb aidata. Et me püüdsime kõik aidata, aga ise jäime nagu jänni. Kui vale? No? Üksteist tuleb muidugi aidata. Sõprus võidab alati. 187 grammi! Peaaegu pool kilo. Ega palun supile, kes on... Ja osaleja, kes on saunas teinud minge supile. Aga siin üks võistkond on kahe koti kohe. Oi! Siin on juba midagi vaadata. Nii, alustame auist, jah. 707 grammi. Tundub, et vesipidur tahab korrata vist neid esikohti nüüd jälgimeid. Ole kaalume ära. Aga see on üks ilusamaid. Tulemusi täna. Selle... 272. Ja selle kaaluga läheb vesipidur esikohale. Kuidas teil endal oli? Kui palju eelmine aasta püüdsite? Mis koguses? Ja, eelmine aasta aitas võitmiseks 1,3 kilo. See aasta ei piisanud, tuleb välja. Püüdsite pool rohkem peaaegu. Ja ainult sõna peale läks te haarate, enne ei tee. No jään, Rille. Ei, minu läksi peale, lase teised karjuvad, mis tehavad seal. Oi, soojendustress maha võtta läheb võstuseks. Käed üleval, läheb. Tantsi, lalala ja läks! Nii esimese vooru võitis Viivika. Siin on libe, jah? Aga proovime äkki siin on, kuskil on. Aga ega jalgu ei pea liigutama, sa pead ainult kuus liigutama. Sa pead alla kumardama ennast. No proovime muru peal teha, äkki siin on meidike vähem libe. Nii, aga esimese vooru võttis Viivika igatahes. Uuesti sellel vastustikku. Nii! Käed püsti üleval. Kuule Urmas, käed üleval. Nii jah. Jaa, sirged üleval. Lalalalala, tantsi ja ei. Alles siis, kui ma ütlen, läks vara veel. Hästi reageerite, aga liiga vara. Lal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 
Hästi reageerite ka liiga vara. Oluline täpsus. Läks! Ja teise vooru võitis ka Viivika. Aplaus publiku poolt Viivikale. Nii, ja sulle autasu ka. Autasu ka sulle Pudelsaare, palun.
seda jah, aga see on Saaremaalt, see on defitsiit, välismalt peaaegu toodud. Nii, aga me ootame siia järgmisi vaprad kahte, kes tahavad ennast proovile panna reaks olnud. Nii, üks tütarlaps siin. Kas me leiame selle ka mõne paarilise? Siin on üks tüdruh, kes tahab endale paarilist, kellega võrrelda oma reaktsiooni. Nii, ja tuleb sealt. Aga mis sinu nimi on? Mari-Liis. Mari-Liis ja Emil. Mari-Liis ja Emil hakkavad oma vahel võistlema kiiruse peal. Nii, tulge selle kokku, tule taha poole. Mari-Liis tuleb natuke taha poole veel. Käed tõske ülesse. Ja läks! Esimese vooru võitis Mari-Liis. Me teeme kolm korda seda, kui meil jääb siis viit. No jaa, sest teil oli teada, et sa ei saanud enam võitja. Sa oled kaks korda hiljaks, midagi poolt teha. Mingi natuke taha poole. Siia, siia poole keskele. Läks! Oo, selle sai Emil. Üks, üks on seis. Nüüd selgub võitja. Tule Mari-Liis natuke taha poole. Käed üleval. Ja läks! See oli suhteliselt viigis. Teeme ühe korra veel. Läks! Ja Emil! Aplaus Emil! Aitäh Mari-Liis sulle, aplaus Emil! Palun, kuidas Saaremaa vett sulle? Nii, ja me ootame veel siia ühte paari. Kas meil on veel? Keegi, kes tahab ennast palla proovile? Nii, lähme otsime siis kellegi. Tooja teha kuusarinke. Ja Vollile tuleb kohe siia paariliseks. Oi vaige, kuh. Ärge Vollil laske ennast oodata. Jah. Nii, Volli on olemas, meil on Vollile vaja paarilist. Tule siia poole, Volli. Sõbrad, plaksutage Siimule, et on julge. Siim ja Volli hakkavad oma vahel võistlema. Teeme... Me teeme selle viimase võistus ära siis, aga proovi aeg. Nii, seljad vastastikku. Ja tõstad käed üles. Volli tõsta ka käed üles. Ja kui mina ütlen, et sõna läks, siis kes esimesena sallist haarab, on võitja. Lalalalalalalala, lõunas on meil ilus lääs. Läks! Volli on esimese vooru võitja. Aga me teeme veel seda. Vähemalt ühe korra. Nii, Volli! Siin ja käed ülesse. Kogu, võta ennast kokku nüüd. Võta kokku ennast. Läks! Ahaa! Siin võttis ennast kokku. Üks, üks on seis. Nüüd selgitame välja finaal. Selgitame finaalis välja võitja. Mis sul nüüd lahe? Mis siga on? Käed ülesse! Käed ülesse mõlemal. Olli tõstab ka käed ülesse. Ja läks! Aitäh, Olli, sulle! Aitäh! Ja Siim on siis selle kolmanda vooru võitja. Siimu lauhinnaks pude Saaremaad. Hommikuks väga hea. Kellele õhtuks, kellele hommikuks? Palun! Ja nüüd on proovi aeg. Me ootame pakkumisi. Ühe eurost on võimalus saada endale tervelt 2 kilo kalasid, mis on siin Viitine järves püütud. Kuidas see peakohtule kütleb, on väga maitsvad kalad. Ideaalsed kalad. Ühe eurost me ootame pakkumisi 2 kilo kalasid. Saab teha kodusuhaad, purki panna.
ja siin on kõige suurem haug, mis on 798 grammi. Ja 798 grammi kaalub haug on selles puntras ka. 798 grammi. Nii, 15 eurot teist korda. Ja tundub, et 15 eurot kolmandat korda ja see 2 kilo kalasid on müüdud. Aplaus! Te võite vaatikult. Nii, aga meie alustame teise oksoniga. Siin tea, kes tahab, võib tulla uudistama kalu järgmine ports. Siia kuuluvad siis haug. Linas ja kaks kokre. Haug, linas, kaks kokre ja väikse tahmena pojakesed. Paras parin te sahmenaid. Jah, käsi see valikord. Haug on siin 500 grammi kanti. Linas on 400 grammi. Kena või hakkas. Nii, alg hind 1 euro sellele kalaportsule pakkumisi ootame juurde. 1 euro täna siin üritusel püütud kalad. Viitina järvest püütud kuuritsega kalu, mujalt ei saa kui ainult täna ja siin. Ja tundub, et 11 eurot kolmandat korda ja müüdud Urmasele. Aplaus, Urmas Tooma rahakott nüüd siia. Nii, ja kolmas portskalu läheb nüüd oksjonile müüki. Alghind on 1 euro. 1 eurost on võimalus saada 2 kilo kala. Siin on haug, linask. Koger ja väikse tahvene. Ja linask on eriliselt priske ja suur. Tänase päeva suurim linask on siin. Suurim linask, üle kilo linask. Nekid kala. Nii, ootame pakkumisi. 17 pakut seal täna. 17 eurot esimest korda. 17 eurot teist korda. 20 eurot! Jüa hakkab looma! 20 eurot esimest korda pakkumine. 20 eurot siit järvest püütud kalad. Kuulitsega püütud kalad. 20 eurot teist korda. Tuletan meelde, et... 21 tuli pakkumine. Tuletan meelde, et see oksjon toimub püütuse toetuseks. 21 eurot teist korda. 21 eurot teist korda, 2 kilo kalasid, haug, ahven, kogred, linas, suur linas, kuuritsega püütud siit ja 23 eurot esimest korda. 25 oli tagant pakkumine, 25 eurot esimest korda. 35 eurot kolmandat korda ja müüdud! Aplaus! Tähelepanu nüüd, et iga see oks on üle veel lõppenud. Siia on toodud kena korvides asju, mis on pandud välja MTÜ kodukant. Poolt raames avatud külavarale. Ja siin on kõikidest küladest kõiksigu sõira, veini, õlut, kaera, helbeid, vorsti. Siin on Urvaste kama. Siis on siin veel Hotel Victoria, see on maiustused, peseed ja küpsised. Siis on siin veel käsitsi valmistatud martsipan. Siis on Orvandi Astelpaju moos. Joosep Tootsi Tõrva seep. Vau. Siis on kavavalmine tuust Old Saare. Täistera kaera helbed, neljavilja helbed. Ja siis on veel kolm juustu. Siin on Priie juust kõrvitsed seemetega, valgehallitus juust ja sinihallitus juust. On teist korda olnud. Ja 45 eurot. Kolmandat korda ja korv on müüdud. Aplaus! Ostja Mati. Ostja Mati. Korvike on sulle.
jalgpallurid on siin, tehke häält! Jagadama tuu võistkond on kohal vähemalt, väga hea. Aga pärastiseks jääb siia suitsu kalad, mis lähevad ka auksionile. Aga enne teeme ära autasustamise. Nii, palume ka sealt mäe otsast kõiki siia alla, siia lähemale. Viitina järves kaelani vees ja tahtsis saada kõige ilusamaid suuremaid kalu. Kohal on ka võistluste peakohtunik, võistluste peakorraldajad ja me palume siia ette. Võistkonna Verijärve! Aplaus! Võistkond Verijärve, tulge käies koosseisus siit. Kes jagavad nüüd 14-15 kohta. 0 punktiga. Verijärve ja Tamme. Ja Tamme võistkond ka, tulge palun ette. Siin saate sooja käepigistuse peakohtunikult, korraldajatelt. Eks ikka olite. Seal saab valida endale ka särgid. Aga kus teised kõik köögimehed on? Sest tegelikult on kõigile võistlejatele särgid olenemata kohast. 15. Kus on ka... Nii, võistkond Verijärve on teie ees, aplaus neile ja ootame siia ka võistkonda Tamme, kes jagavad nendega 14. ja 15. kohta. Kõik võistkondad, palun komplekteerige mehed. Kõik mehed, sest et särgid, iga meeskonna liige, kes osales, saab särgi. Nii, käepigistus peakohtunikult. Nii, käepigistus peakohtunikult. Aitäh teile tulemast! Kuna võistkond Tamme on suht vana tegija, ja Verijärve, võistkond Verijärve. Et teil on nagu kogemus vähem, et Peipsi kalur Urmas on pannud välja eri auhinna marineeritud angerjas. See tasus tulla. Ja me liigume edasi 13. koht. Ansip. Võistkond Ansip, kes sai kokku 23 grammi kalasi Tiit Järvest. Võistkond Ansip, ootame teid teies koosseisus siia. Kas te olete kahek kisõrnud? Aa, tuleb veel. Selle arvus aitegi nimelt kahek kisõrnud. Käepigistus kohtunikelt, korraldajatelt. Palju õnne, aitäh, et tulite. Mina sain. Saad endale valida särgid. Võtke kõigile meeskonna liikmetele. Nii, ja järgmine võistkond. 12. koht on võistkond Pragi. 41 grammi kilo suuts. Grammi kalasuutsid on siit järvest välja püüda kuuritsega. Võistkond Pragi, aplaust! Nemad tulevad siis täies koosseisus ette. Käepigistus peakorraldajalt. Ja saate endale valida, et särgid suuruse järgi. Aitäh teile tulemast! Olite vaprad! Ja lähme edasi. 11. koht! Võistkond Miru Mir! 44 grammi kilo grammi kala! Püüdsid nad Viitina järvest ära välja. Võistkond Miru Mir, kus te olete? No tulge, ooo! Sellised mehed siis sealt puude vahel tulevad. Käepigistus peakohtunikult. Need on valmis, siit on puude vahuks juba. Õnnitused ka korraldajatelt. Saate valida endale särgid suuruse järgi. 10. koht, võistkond Kilu! Aplaus! Ja nemad püüdsid 57 grammi kala täna siit Viitina järvest.
välja. Käe pikistus sellegi. Pea kohtunikud. Valige endale sellegi. Ma näen, et siin on ka ruustmateed kohal, et 2004 viisid neid hula olud minema, nii kala mõõtuliselt, kuidas nad tal on kasvanud. Peale seda kala kasvas, aga siis tuli see jälle see kuridi sula ja see kuridi värk peale. Jama oli, aga no. Võibolla saame edaspidi toetada veel mingid järve. Aga aitäh teile ja järgmine. Väga tublid. Ja edasi, kaheksas koht, võistkond Puurmani. Ja nemad püüdsid välja 184 grammi kala. Võistkond Puurmani, aplaus! Tasus ikka ära tulla, jah? Aitäh ja kohtume teiega järgmisel aastal. Seitsmes koht, võistkond ametnikud. 187 grammi kala püüdsid on välja. Võistkond ametnikud. Käepigistus peakohtunikult. Õnnitused kohtunikalt. Saate valida särgid. Huvitav, kus teil lipsud on ärgadest? Tööaks on läbi, kell on viis läbi. Ja poliitika, kas on päris kadunud? Nii, läheme edasi. Järgmine kuues koht on võistkond Samalhabe tütred. 327 grammi kala püüdsid. Samalhabe tütred. Ja aplaus on ikkagi suurem tütardele. Endal särgid selga. Ja meie liigume edasi. Viies koht, võistkond Murrame läbi. 798 grammi kala püüdsid. See on ainult ühe haugi kaal. Üks kala, üks haug, kõige suurem haug. Aplaus kõige suurema haugi ees! Ja aga näha olid murdsite läbi. Nad jõudsid juurde ka, et seda ei ole olnud. Neljas koht, võistkond Kirbuküla. 850 grammi kala püüdsid nemad. Lapsed tegid head tööd. Kuulda oli, et teile kuulits katki, et kas kala põhjus oli või? Liiga kõvad mehed sa seekord, sellepärast läks kuurits katki. Ja nüüd on jäänud esikolmik. Kolm kuldsemat kohta. Kolmanda koha tänasel võistlusel siin Miitinas saavutas võistkond Räni Rahnu. Aplaus! 899 grammi kala püüdsid nemad. Enda hulgas kui ilus linas 480 grammi. Teie jäige lavale, kui te olete õnnetus kätse, on jäige lavale. Ärge ära minge. Meil oli veel mitu linaskid peaaegu sama suured. Siis kui ta lükkas mokat pikaks, siis andi enamane põõdu välja. Nii. Ja liigume edasi. Teine koht. Võistkond omad. 1 kilo ja 41 grammi kala püüdsid nemad välja. Võistkond omad. See võistkond, jääge lavale. Ärge teie ära, minge jääge lavale. Ja see on mul kõige suurem linas, ainuke kala. Need jutud käivad, et teil on nagu ikka jätkunud. Ja nüüd
Pange oma käed valmis, tuleb kohe kõige suurem aplaus täna siin. Esimene koht Viitina Kuuritsa võitis võistkond Vesipidur 2,272 grammi kala püüdsid nemad täna siin Viitina järves Kuuritsaga välja. Aplaus on suurem! Ja nüüd juba kolmandat aastat järjest. Ja lisaaplaus, sest nad võitsid kolmandat korda järjest Viitina Kuuritsa võistluse ja tegid sellega ka ajalugu. Keegi pole varem kolm aastat järjest võitnud. Ja nüüd on ma arvan, et nendel on ka koht olemas, kus see karikat võita. Et ärge ära minge, jääge siia. Ärge ära minge. Ärge lavalt ära minge. Üle võistluse peakorraldaja annab üle rändkarika. Teil on olemas kindel koht, aga kus te seda hoidsite eelmine aasta? Meil on iga aasta eri mehe juures. Kuhu sel aastal läheb? Tartumaal seisab see rändkarikas sel aastal. Aplaus! Ja esimene koht valib enda lauhinda kõigepealt ise. Esimene koht valib enda, saab endale meelepärase auhinna valida. Te võite natuke vaadata siia sisse ka, muusul, et mida mingi auhind sisaldab täpsemalt. Esimene koht oli kõigepealt, siis oli teine koht ja kolmas koht. Saab enda kolmanda koha auhinna. Teile läheb see auhind siis. Esimene koht valib vist see väikse kotike, iste kotike. Tamil Ritv Kahvadon valida. Teie teile läheb tool. Esimene koht, esimese koha auhind on siin. Medalid kaela. Nii ja teine koht palun. Teine koht valib teisena enda lauhinna. Aga ärge veel kuhugi laiali minge, sest kohe me anname välja ka eri auhinnad. Eri auhind kostüümi eest ja suurima kala eest. Nii ja teise koha mehed suuda ära otsustada, mida nad võtavad, mis võtta või mida jätta. No tege, ei luge, kes üki kaki kommini on ja vanamis juppas üle kommin. Nii ja teine koht on oma auhindasu kätte saanud. Ja kolmas koht. Teie auhind on siin. Ja nüüd me anname välja kaks eri auhinda. Esimene auhind läheb meeskonnale, kes püüdis välja suurima kala. Ja selleks suurimaks kalaks oli 1,41 kilo, 1,041 kilo kaalum linask. Ja selle püüdis välja võistkond omad. Te ei oletegi juba lavale. Ja teile on eri auhind siin. Igale mehele üks. Igale mehele üks õlu ja koos hoidjaga, saate koos sauna seda juua. Ja nüüd auhind parimale kostüümile ja selle auhinna kohtunike üksmeelse otsuse tulemusena saab selle auhinna võistkond Räni Rahnud.